remets ton sort à l'Éternel. Ô Seigneur, Dieu de miséricorde, toute bonne conscience vient de toi, ô toi, notre Dieu. Fils de l'homme, quand prendrai-je conscience de ma pauvreté et considéreras-tu la grandeur de Dieu, la vanité et la misère de l'homme? Seigneur, nous abandonnerais-tu? À qui irions-nous? Que serions-nous? Seigneur, vois et regarde la désolation de Jérusalem. Et même ton temple est dévasté à cause de notre désobéissance. Et pourtant, Seigneur, tu ne prends aucun plaisir à la destruction de ton temple, ni à la déportation de ton peuple. Si seulement ton peuple suivait la voie de tes commandements et préservait ta parole, et même qui est prescrite dans son propre cœur. Seigneur, point n'est point besoin de nous dérober de nos fautes, mais nous n'avons pas à lutter seulement contre la chair et le sang, mais aussi contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Seigneur, revêt-nous de toutes tes armures, de toute l'armure de Dieu, la vérité, la justice, la foi, le casque du salut, le zèle à ton évangile et l'épée de l'esprit qui est ta parole. Seigneur, qu'est-ce que l'homme pour que tu en fasses cas de lui? Vois et considère la misère humaine, tiraillée par la violence des passions humaines et l'oppression de l'ennemi avec un monde en complète déchéance, un monde perverti. Seigneur, vois et regarde avec quel acharnement la chair et le malin nous combattent. Seigneur, la loi exerce son pouvoir sur moi aussi longtemps que je vis. Parce que le corps de Christ mis à mort pour moi sur la croix me fait être ton enfant. J'appartiens désormais à celui qui est ressuscité des morts, afin que je porte des fruits par lui pour Dieu, de sorte que je ne vive plus dans la chair, pressé par les passions des péchés, provoqués par la loi, qui agissent dans mes membres, qui me font porter des fruits pour la mort. Je me lamente donc de mon état de pécheur, conscient de ma misère et de ma pauvreté, à cause de ma connaissance et de mon acceptation de la loi par Jésus-Christ, que je veux servir avec un esprit nouveau, esprit par lequel je reconnais que le péché n'est péché que par la connaissance de la loi et par la loi. Je n'aurais donc pas connu la convoitise si la loi n'eût dit « tu ne convoiteras point ». Je n'aurais jamais connu l'adultère si la loi n'avait dit que l'adultère est un péché. Je n'aurais jamais reconnu mon péché si la loi ne disait « tu aimeras Dieu par-dessus toutes choses et ton prochain comme toi-même pour l'amour de Dieu ». Et par la loi, le péché saisit donc l'occasion pour produire en moi, par le commandement, toutes choses de convoitise, d'adultère envers Dieu, en croyant au mensonge de l'ennemi et en embrassant les fausses doctrines. Car sans loi, le péché est mort. Pour moi, étant autrefois sans loi, je vivais, mais quand le commandement vint, en acceptant Jésus-Christ comme mon sauveur personnel, qui fut cloué avec mon péché sur la croix, la dynamique du péché reprend vie et me contraint à la dérive, à la mort. Ainsi, le commandement qui conduit à la vie se trouve pour moi conduire à la mort parce que le péché me tente, le péché me séduit pour me faire mourir. La loi donc est sainte et le commandement est saint, juste et bon, mais moi, je ne suis pas saint, sinon que cendre et poussière. Je suis charnel, vendu au péché, car je ne sais pas ce que je fais. Je ne fais point ce que je veux, et je fais ce que je haïs. Or, si je fais ce que je ne veux pas, je reconnais par là que la loi est bonne. Et maintenant, ce n'est plus moi qui le fais,
mais c'est le péché qui habite en moi. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma chair. J'ai la volonté, mais non le pouvoir de faire le bien. Car je ne fais pas le bien que je veux et je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, c'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi. Quand je veux faire le bien, le mal est attaché à moi. Mais je prends plaisir à la loi de Dieu, selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort? Grâce soit rendue à Dieu par Jésus notre Seigneur. Ainsi donc, moi-même, je suis dans l'entendement, esclave de la loi de Dieu, et je suis par la chair, esclave de la loi du péché. Seigneur, c'est toi que j'invoque. Aurions-nous une chance sans ton soutien, sans ta miséricorde? Ô toi, Père compatissant, prends pitié de tes pauvres créatures. Jadis, prince du jardin d'Éden, astreint à la corvée terrestre aujourd'hui et condamné à la mort, nos vies sont couvertes d'opprobre, l'opprobre du péché. Nous nous lamentons et nous nous humilions devant ta face, devant ta majesté glorieuse, et notre espérance réside en Jésus-Christ qui a triomphé de l'aiguillon de la mort et de l'esclavage du péché, de par qui vienne toute autorité, car toutes choses lui sont soumises. Lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit dans la gloire éternelle. Amen. Comme il est écrit en 1 Corinthiens chapitre 2 versets 9 à 10, que ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a jamais entendues et qui ne sont point montées au cœur de l'homme. Des choses que Dieu a préparées pour ceux qu'il aime. Choses que tu nous révèles par l'Esprit, parce que l'Esprit de Dieu sonde tout, les cœurs des hommes et même les profondeurs de Dieu. Or, ta parole en Jean 15, 5 est claire, que sans toi, Seigneur, nous ne pouvons rien faire. Nous qui sommes nés dans la malice, Seigneur, tes voies sont trop élevées pour les atteindre sans ton secours. Notre consolation vient de toi seul, car Seigneur, tu nous promets que quiconque accepte et croit au Fils est sauvé. Mais le moyen et la force de croire en lui viennent de toi, de ta grâce. Notre chemin est ensemencé d'embûches. Sans ton secours, Seigneur, sans ta grâce, nous sommes perdus. Prends pitié, Seigneur, de la faiblesse de nos corps, de la faiblesse de notre entendement et surtout de la faiblesse de notre esprit. Le mal, le péché et le malheur collent aux fils d'Adam et Ève comme la peau. Seigneur, entends nos cris. Nous crions au secours. L'ennemi et la chair ne donnent pas de répit. Nous avons transgressé tes lois. Châtie-nous, Seigneur, selon ta grande miséricorde, mais ne nous laisse pas tomber entre les mains de nos ennemis. Viens, Seigneur, viens à notre secours. Nous t'implorons par ton Fils, notre lumière, que les vagues du monde veulent étouffer en nous. Ôte les ténèbres qui nous enveloppent et nous rendent orphelins, pauvres et amers. Quelle désolation pour ton peuple. Tu ne prends pas plaisir pour nos voix. Tu ne prends plutôt pas plaisir de voir la désolation de ton peuple. Seigneur, sauve-nous. Psaume 24. À l'Éternel, la terre est ce qu'elle renferme, le monde est ce qu'il habite, car il l'a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint?
celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et celui qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qu'il invoque, de ceux qui le cherchent, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Porte élevée, porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est donc ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Rendons gloire au roi de gloire. Le plus grand roi est roi éternel, premier et dernier roi de la terre. Tes vrais adorateurs d'antan à Jérusalem, Seigneur, se couvraient de leurs têtes de poussière, de cendres. Ils se sont habillés de sacs. Les jeunes filles de Jérusalem baissent la tête vers la terre. Seigneur, qui nous donnerait de telles dispositions d'esprit, sinon toi, ô Éternel, notre Dieu créateur, dont l'humilité surpasse et couvre l'arrogance. Regarde, Éternel, car je suis dans la détresse, je suis profondément tourmenté, profondément bouleversé, car j'ai été vraiment rebelle. Dehors, l'ennemi m'oppresse, le monde m'opprime et me rejette, et dedans, je suis mortifié pour la crainte de toi, par ta loi. Seigneur, personne ne me console, mais toi, tu entends mes gémissements. Viens me délivrer, ô toi, l'homme éternel. 7 fois Amen, disent les 7 esprits de Dieu, un seul Dieu. Es-tu adulte dans la foi? Suis-je adulte et ferme dans la foi? Cette lamentation ne s'adresse point à ceux qui sont sans loi, c'est-à-dire, elle n'est point pour ceux qui ne connaissent la loi qui est en Jésus-Christ et qui il est vraiment. Quant à moi, j'ai conscience de la loi de Jésus-Christ qui réveille en moi la conscience de ma misère vis-à-vis de la loi de Dieu. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant, je pensais comme un enfant, je raisonnais comme un enfant. Lorsque je suis devenu homme, j'ai fait disparaître ce qui était de l'enfant. Aujourd'hui, nous voyons au moyen d'un miroir, d'une manière obscure, mais alors nous verrons face à face. Aujourd'hui, je connais en partie, mais alors je connaîtrai comme j'ai été connu. Maintenant donc, ces 3 choses demeurent: la foi, l'espérance et la charité. Mais la plus grande de ces 3, c'est la charité. Seigneur, qu'il est donc loin de moi cet amour qui ignore tout mal, qui arrête de se plaindre de la méchanceté des autres, cet amour qui ne juge pas, un amour qui annule le mal, un amour qui ignore le mal, un amour qui n'a pas de crainte du mal, parce qu'il n'y a pas de crainte dans l'amour. Si bien que j'ai pris conscience de mes faiblesses, bien qu'on me regarde comme un homme, comme un sage, comme un fort. Mais moi je sais, ô Éternel, que quand je t'adresserai les prières les plus inspirées et quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas d'amour, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Et quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères et de toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, et quand je livrerai mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert de rien. L'amour est patiente, elle est pleine de bonté. L'amour n'est pas envieuse,
L'amour ne se vante point, elle ne s'enfle point d'orgueil, elle ne fait rien de malhonnête, elle ne cherche point son intérêt, elle ne s'irrite point, elle ne soupçonne point le mal, elle ne se réjouit point de l'injustice, mais elle se réjouit de la vérité. Elle excuse tout, elle croit tout, elle espère tout, elle supporte tout. La charité ne périt jamais, les prophéties prendront fin, les langues cesseront, la connaissance disparaîtra. Quand nous connaissons, car nous connaissons en partie, et nous prophétisons en partie. Mais quand ce qui est parfait sera venu, ce qui est partiel disparaîtra. Seigneur, viens nous délivrer. Sans toi, nous ne sommes rien. Les 7 esprits de Dieu disent Amen, Amen, Amen. Ô Dieu 3 fois saint, gloire à Dieu. Seigneur, entends le cri de notre prière qui nous vient du fond du cœur. Amen.